Carol. Yn ôl at James Owen. At Major, gwaith da gan Major, cyfle i'r gydiad i droed chwith. A mae'r bediad gan Alex Ramsey yn y gôl. O rhaid iddo fod yn effroi'r peryg. O gwaith da gan Jayden Major, troi mewn ar ei droed chwith. Ac yr ergyd mynd am gornel isa rhwyd. Ond y bediad da gan Alex Ramsey yn y gôl. Shannon. White. Tuag at Shannon yn y canol, ond Shannon methu cael ei ergyd. Sy'n Newell yn ergydion. Rhyw llathan heibio'r postyn. Ond yna'r agosa mae Bala wedi dod hyd yn hyn pnawn yma. Bale yn disgyn i Newell yn y cwrt. Troi ac yn gallu ergydio, ond yn anffodus iddo fo heibio'r postyn. Ramsey fyny at Newell. Newell yn ennill y peniad. Disgyn i Shannon. Sy'n gyfle am ergyd. Oes y wir. Ond ochr anghywir i'r postyn. Ond ceic gornel ydy hi. Bale yn gwiro oddi ar amddiffynwr. Ac allan am ceic gornel. Gwaith da gan Oli Shannon. Gael yr ergyd i ffwr. Newell. At White. Mendes. Bas hyfryd gan Mendes sy'n at Kieran Smith. Ond ergyd Smith. Chydig dros y traws, ond gwaith da gan Mendes. Bas hyfryd sy'n at Smith, ond Smith. Siomedig braidd efo'i ergyd, ond gwaith da gan Bala ar cychwyn yr ail hanner. Arson. Fel yn disgyn i Edwards, ond dia yn y lle, fan ar lle, os dalawio fan'na, oes wir! A mae Mr Owen yn pwyntio at y smotyn. Allan i'r ymyl y cwrt, yn ergyn nôl i mewn ac yn anffodus i'r Fflint, dod oddi ar llaw. Harrison, dwi'n meddwl. Venables. Dim camgymeriad gan y capten. A mae Chris Venables wedi rhoi Bala ar y blaen ar ôl 20 munud. Ergyd nerthol i gornal isa rhwyd, dim gobaith i Harry Allen. A mae Chris Venables yn sgorio gol gyntaf o'r tymor. Mendes. I'r canol at Pete, o'r Bale yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Harry Owen, dwi'n meddwl. Cic gornal i mewn. Nathan Pete efo'r peniad. Ond Bale cael ei chlirio oddi ar y llinell. Venables. Fyny at Rutherford. Mendes. Rutherford tu allan iddo fo. Cyfle am greisiad. Tuag at Chris Venables. Ac cyffyrddiad pwysig gan Harry Allen yn y gôl. Yna cig gôl ydy hi, ond croesiad i mewn at Venables a peniad Venables. Modfeddi dros y traws. Arson. Tuag at Pete. Disgyn i Venables. Ond rhwng Tyler Garrett, dwi'n meddwl, a'r golgeidwad. Dydy Venables heb. Dyblu mantais y Bala. Bale yn disgyn i Chris Venables yn y cwrt, ond yr golwr allan yn gyflym. Ac pro mewn at Brandon Diaw. Bale disgyn i Cole. So cyfle am ergyd gan Cole. Oes y wir, ac mae y Bale y diweddu yng nghefn y rwyd. Wel, Larnell Cole yr eilydd, troi mewn ar ei droed dde, chwipio'r Bale i mewn i'r cwrt. A dwi'n siŵr fydd Alex Ramsey rei siomedig efo'i ymdrech y fanna, ac y Bale ydy canfod cefn y rwyd. Ac efo munud i fynd ar y cloc, y Fflint 1, Bala 1.